Пирӗн телерадиокомпанипе Русфонд йӗркеленӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗ малалла пырать. Хальхинче эпир Канаш районӗнче пурӑнакан Лиза Семеновӑна пулӑшма ыйтатпӑр. Вунӑ ҫулхи хӗрача шалкӑм ҫапнипе аптӑрать. Наталия Семиенова 2010-мӗш ҫулта йӗкӗреш хӗрача Лизӑпа Маринӑна ҫуратнӑ. Ҫут тӗнчене вӗсем вӑхӑтран маларах килнӗ. Лиза йӑмӑкӗнчен кӑшт пысӑкрах, анчах сывлӑхӗпе хавшакрах пулнӑ. Ӳпкисем тивӗҫлӗ майпа аталанайманнипе хӗрача хӑй тӗллӗн сывлайман. Тухтӑрсем ӑна уйӑх сӑнаса тӑнӑ. Унтан ҫемьене хӑрушӑ диагноз пӗлтернӗ. Марина вара ытти ачасемпе танах аталанса пынӑ. Лизӑн кашни кун йывӑр амака хирӗҫ кӗрешме тивет. Сӑмах май, унпа эпир виҫӗ ҫул каяллах паллашнӑччӗ. Ун чухне Семеновсене Мускаври медицина технологийӗсен институтӗнче сипленме Ырӑ ҫынсем 200 пин тенке яхӑн пуҫтарса панӑ. Амӑшӗн сӑмахӗпе тӗп хулари тухтӑрсем Лизӑна самай пулӑшнӑ. Процедурӑсем хыҫҫӑн вӑл лайӑхрах калаҫма пуҫланӑ. Малтан вунӑ сӑмах кӑна пӗлнӗ пулсан халӗ предложенисемпе пуплеме пултарать. Лиза питӗ тӑрӑшуллӑ, пурнӑҫа юратакан хӗрача. Вӑл ӳкерме, кӗнекесем вулама кӑмӑллать, бассейна та хаваспах ҫӳрет. Хӗрачана шывра ишме килӗшет, ҫакӑ сывлӑхшӑн та питӗ усӑллӑ, шӑм-шака ҫирӗплетме пулӑшать. Чир-чӗре аталанма парас мар тесе Лизӑн сывлӑхне ҫирӗплетмелле. Мускаври медицина технологийӗсен институтӗнче ӑна раштав уйӑхӗнче йышӑнма хатӗр. Тухтӑрсем ун валли ятарласа сиплев программине те хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 200 пин тенкӗ кирлӗ. Ҫемьене ун чухлӗ укҫа-тенкӗ пуҫтарма йывӑр. Лиза Семеновӑна эсир те пулӑшма пултаратӑр. Ҫакӑн валли 55 42 телефон номерӗ ҫине Дети СМС-хыпар ярса памалла. Унӑн хакӗ 75 тенкӗ. Лизӑна пулӑшмалли ытти майсем пирки Русфонд сайтӗнче пӗлме пулать. Android тата iPhone хуҫисем ятарлӑ хушӑм урлӑ укҫа куҫарса пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.